Ronghang sangho, hem si do ma ho? Oh, hem si do, sir. Oh, to dam lang tha te ho. Oh, to. Nangli hem lo ke dei? Oh, kalang lo sir, neli hem lo. To nangli men chethan tha. Oh, neli men lake Robinson Ronghang. Robinson Ronghang. Oh, kalang sir. Nangli mondoli along pi arpu si klem lo? Oh, neli mondoli along non amat neli Thejerer Dhinrim abang arpu si neli en bom. Nangli mondoli ke? Neli mondoli ke Dipluso Baptist Church. Baptist Church. Oh, kalang. Ha. Athe nangli puthekji ma je nangli mondoli bang ko-an doji members ke? Nelitum mondoli non amat members kadokave total ke 260 an do. 260. Lapen la 260 along ke don ko-an abangphu ahum doji? Kadokave itum adon abang ke don 40 an do. Don 40. Don 40. Cholo. Ante non la 25 ke Sunday ke Christmas lo. Kalang lo, te nanglitum la, Christmas lo. Kheti tang-et lapen kadokave akam pleng-et si nanglitum non chesik pen si doprong lo ma? Oh, kalang lo. Arnam ahirjume pen nelitum non labangso ningkan 2022 abha aphuthak Arnam ahirjume je chelakhan-e. Nelitum rit jai keklem atum, lapen hidi, lapen bari, bithung la nelitum Dipluso ahavar atum an. Mane Arnam ahirjume chelakhan-e. Thesere kumbong ke-e karche atum pen danglok. Lapen sokthe sangthe keklem atum pen danglok. Mane hastro along kipu ateng pen hidi. Mane Arnam nangpulo, Bible along pen. Neli Arnam aphan kroipik kali tema. Setame Arnam akangjinso, Arnam alam pen neli paklong kali tema setame. Hastro along kechak alam ateng pen. Nangtum jongsi ne aron lapen ne hukum ehei jongsi kroibom lapen dengbom, nephan archobom pulotangte, Bible along kepu lapu henlo. Nangtum jongsi ne hukum ne aron kroideng pulote, ne nangtum aphan kecheng arve lapen kejut arve anta ne nangtum aphan nangpiji pu Arnam kechak. Ahok lo, ahok lo. Labangso ateng ahok ta ahok, labangso ningkan 2022 abha aphuthak nelitum la Dipluso area chot kalilo. La pirthe adang an ke lapusonsi alangli kechak ateng pen nelitum aphan manghumeme. Je alangli ta chipulo, manghumeme lapen ning kangsam arecho. Ahok ta ahok. Alanglitum aphan kerengji aphan manghumeme. Kadokave ason an tame sokthe sangthe pen danglok, nelitum Dipluso area atum, koson ongdung atum, Homsera abari mane elo. Lasi ongdung atum, neli sitame arjulonglo. Chuning pen apar mate pining si athe ta ongmuchot. Lapusonsi chethan. Lake neli lakha damlo, Arnam si kam keklemlo ma. Kalang lo, kalang lo. Lapuson, lasi pini neli sitame ning arongpiklo. Je athe lason henlo jo. Pining aningkan lapuson sokthe sangthe ongdung athe sere kumbong akenangji an tame bari bithung pen danglok, kadokave an tame Arnam ahirjume pen kelong apot. Lake ahok, ilitum monit atum si klemlo tema. Ongdung atum chipu tahai. Neli mane ongdung atum aphan lapuson ke sorsar pu kali. Tame ongdung atum mane ajahak atum. De. Alanglitum ari asai kadokave klempo. Anke ongdung akhi longpo. Lake nesi keklem. Chipaduk apot. Neli hongkep pen. De. Kalang, kalang, kalang. Klem lapusonsi kelong apot. Kalang. Ilitum iri hongkep Arnam itum aphan isorjon pamelo. Ilitum klemlo. Kalang. Ahok lo chipeduklo tema. Tame neli matha dam ke lason henlo. Ilitum keklem chipeduk ret pole kelong kali. Kalang, ilitum kalang, keklem along jongsi Arnam ahirjume nangdodunde pulotangte, kalang, kalang. Ilitum klem ta klem nakji. Kalang. Lasi Bible alam le dam re nanglo ho neli. Bible alam mane paklong alam kali. Korin along. Korin along pulo Paul lapen Apollos. De. Paul abang ke ke-e abang lo. Apollos abang ke lang kedung abang lo. Setame Paul pulo, ne ke-e abang thang kali, lapen nang lang kedung abang thang ta kali. Thang ta kali. Pusi Bible along kipu la. Kalang, kalang. Ahok ta ahok lo, lake Paul si pulo, lang kedung abang ke ne lo, lapen ke-e abang ke Paul lo ne lo, lapen lang kedung abang ke nang Apollo lo. Setame kepachingjok lapen athe pathek ke Arnam. Arnam. O lapusonsi Paul ta Arnam aphan kachoro. Di, lasi pini ilitum alangliphan kekroi arat del pu kali. Pirthe adang sitame ongdung akhei atum an tame. Lapusonsi Arnam aphan akero kakenangsot ma pusi neli matha dam. Ahok. Nanglitum laso Christmas abha aphan, nangli methang kecho lapen aluhi maluhi kevang aphan, nanglitum kecho kejun ason pipi nanglitum sik ponlo? Oh, chorolo sir. Nelitum aphan lapuson kecho kejun Kesik sedang alam tame ako nangli nang-arju apot. Ahok lo, nelitum kecho kejun mane non chesik lo. Chesik lo seta isi langdam lote nelitum la sok hedi. Sok kerot pen amatsi, isi langdam pulo tangte la ta arnam thedung nangpilo pu amatsi nelitum tame la sok kerot abang aphan jasemet chitu mat. Nelitum hedi. Ba nelitum det kalilo. La jetu kheti klem atum an ke la kadokave kosonsi, seta. Kadokave atum seta. Pu sok ta rot bomlo. Lapen pu don rap atum, kethe keding atum, lapen arnam aban atum, arnivang lapu chimit mele kipidun kali. Tame lapu kedo-an pen arnam le atum aphan ning kangsam kepison thaksi kedo-an pen him ichet vet seta. Ba noklang hithi pen bang pola ichet vet seta me. Christmas amen pen. Christmas amen pensi nelitum lapusonsi non sitame, koson lama peda daprang sitame, lapusonsi cho ining cheparong lo. Lapen neli choro redun e, neli thangta kali. Neli thangta kali abang aphan sitame, de nelitum amondoli atum. Mane, nelitum amondoli aphan neli choro det nangnak lo ho. Athe choro rita un-e. Lalo, lalo, athema kalang. Ason angthek kelong lo, lama ke. Peda daprang sitame, kosonlo, hithi pen kaselam ahim. Selamsi, daprang neli thekup therai charkok holo, achinghon amuso abang, chinghon inut apei, alangli Puri. Puri lapen kosonlo him Hambi pu nelitum Karbi atum ke-ir. Labangso ahim neliphan nangthonsi nelitum asomar, lapen neli chor atum pen, neli arnam aphan kroipik kali. Tame alangli ta ning kangsam nelitum aphan nangpisi. Kepanong lo. Kepanong lo, lasi nelitum tame labangso ahim chopajoiji si arnam amen pen hangpisi, nelitum cholo. Lapen apar tame Christmas amen pen hen, pherui, hedi, ruidok, jolpon chomesen chomesen neli ta chodun lo. Lasi pini nelitum ongdung atum lapusonsi, chepi seroi. Chepi seroi lo, alangli men pen, alangli nelitum aphan lakhan inang pidet. Ekdom mane idi gift ason jo, mane ekdom kelang mesen itum le, isi ahormu ador sopik ason thaksi, alangli tame isi ador kesodun. Nangpison thaksi alangli men pen chepi seroi, kecho seroi. Lapusi nelitum sono kecho jun aphan non sik bomlo. Oh, to. Isi o ke movie tema, kita me. Nelitum lapuson sik bomlo. Oh, to, to. Lahenlo nelitum kecho jun sik bom. To. To lasi neli arnam aphan choro parpiklo. Lapen labangso YouTube channel, mate nangliphan sitame, nangli YouTube channel ke Jiten Thangcho, Joyti Joyti Presents. Present Channels. To nangliphan sitame neli akero pi parpiklo. To, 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 kurvangthu. Pi apot ma pulo tangte, nangli lapuson arnam abirta keme aphan. Dei, arnam abirta keme mane alangli nephan lapu an akanghon kethe pen pu ajok nangli kechematha pen. Non an tame nangli arnam abirta keme aphan nangli klem aphan ingtontelang. Ingtontelang, lapen nangli klem bomlang. Lasi nangliphan sitame nelitum hem isi Christmas lapen ningkan kimi akardom nangliphan tame pijir. To kardom. Nangli hemtun, lapen nangli somar, lapen nangli ministry aphuthak sitame suri suri arnam ahirjume nanglilong pedonang, lapen nanglitum abari bithung, lapen nangli hem, jo la kadokave an tame arnam le itum aphan kechak dei. Nangtum jongsi ne hukum ne ron kroibom dengbom pulo tangte, nangtum ahirjume kelong ta ove suri suri anta longbomji. Hala pusonsi kechak. Lasi nangli tame laso ahirjume le pelongnang. Oh, amen. Ansose nangli ministry aphuthak arnam le nangliphan rung tangtuibomnang. Oh, praise the Lord. Lapen nangli somar atum aphan tame ongdung, kosonlo, Noha somar. Dei, Noha somar le Sem, Ham, Japhet. Latum labangso pirthe kedo ahut, kosonlo ma dei, alangpo alam arju pame. Labang kethom atum tame labangso pirthe kangsaiji ahut Noha arnam alam thanbomlo, pachethang-bomlo. Setame Noha somar Sem, Ham, Japhet. Latum bang kethom tame apo alam arju pame. Thik son thaksi nangli somar atum sitame lapuson ilitum aphusar Abraham, Noha somar ason peplang nang. Lapen nangli hemtun along sitame suri suri arnam ahirjume pedonang. Lapen ilitum labangso pirthe adang non kevangji mati ong ingkoi ra pho. Alangli sitame thedung arnam binong. Alangli manghumeme arnam binong. Ilitum chethan dam pulo tangte itum ning duk ta meme. Dei. Athe komi ma pulo tangte alangli labangso pirthe kevang inut recho. Ahir asang. Alangliphan ha sining angsong, Tekela atum lapen ongdung alangliphan kero karcho jo lapuson. Lasi thepik arnam binong lo sitame alangli kapinchong akhei ado-an aphan non Matijong 25 alangli labangso pirthe vangpo. Alangli mahang kethek adim an tame lapu-an alanglisi pinchonglo. Alanglisi pinchonglo sitame, koson ma, alangli aphu kebiji adim anta, dei, adim ave. Ave. Sitame pirthe monit akhei do-an ke pior ahut alangliphan sitame nedunroklo. Pirthe akhei atum an, monit akhei atum an ke alohi ahem adim. Lapusonsi mesen mesen adim, alohi adim monit atum kelonglo. Sitame alangli ke arnam asolo. Sitame alangliphan madu ta dimchak abang ave. Ave, ave. Madu ta ning dimchak dam abang ave. Sitame itum ning duk meme. Pi apotsi lapu-an alangliphan dimchak abang ave. Sitame kopi apot ma pulo tangte alangli ke ning kangsam arecho. Lapen aje alangli lapu-an kechipi bi. Lake ilitum chini peme nangji. Labangso angthek ke-en ke alangli ke chipi bi angthek lo. Pi apot ma alangli arnam lo, alangli ninghang ning klem un. Sitame la klemkledet si, ha, dak chainong aroi lo. Dei, chainong aroi along longhong arlo. Sokpun. Lapen chainong aphi-ing ahi kamenthor adim si alangli Mary lapen Joseph. Alangli Hemphu Jisu aphan amahang petheklo. Lasi labangso arni sitame pini alangliphan le kroi song atum an, labangso det bidet pirthe adang, ilitum Karbi akhei det kali, ilitum onajati kadokave akhei do-an tame halabangso arni ilitum thang keduk kesung kave pen, Christmas mate arni kethe. Kadokave ning arong pen ilitum tame archodun nang, dengdun nang, lapen neli kipudam ke lahenlo ho. Ilitum Christmas kopilo? Christmas lake ilitum ape ri kimi aphan kali. Lapen ilitum ok han kecho ining arong kechipi lapu kali. Je neli novet kechechinidam kematha ke lalo. Mary lapen Joseph. Mary lapen Joseph le Jisu Khristo aphan kedeng peme, kechak peme ason thak le, ilitum alangliphan kachekiar atum an tame kalanglo, itum ning arong chipi nangji, ok han an, lapen ilitum mesen mesen ape ri, ador keso, pei atum punon, ba ilitum po atum punon, ba itum riso ejang atum punon. Neli kematha dam abangke, ilitum ape ri kimi ta en nangpo, lapen jasemet abangke, ilitum aphan kepejok abang. Mary lapen Joseph le alangliphan kechak peme ason thak le, ilitum ta chak nona pusi neli novet kematha dam. Lasi nangliphan chorolo, nangle, Sir Jiten Phangcho nangli men tame pudetlo sir. Ning oi ri de. Thangthe, thangthe. Lasi nangli channel tame suri suri Arnam heri pidun nang. Lapen ongdung kevang lang an tame Arnam le nang along piana kardom. Lasi nanglitum ako nanglang an thu bomnon. Ilitum lapen ilitum chingki chethan ilonang. Pachini lonang. Christmas aphuthak alam chethan ilonang. Lalo lasi, neli pini labangso chinghon akorte Arnam aban, Baptist Mondoli alangli treasurer, alangli Dhim Rembang along neli nangkehumri lahenlo. Lasi, non neli ako dak pen lopo lasi. Korte, Arnam aban neli pudam thulang de. Kachoro lo. De, kardom ho. Kardom, kardom. Christmas kardom. Christmas kardom ho jo. Happy New Year, Christmas kardom. Oh, oh, oh.